abrir y no lo vas a poder cambiar. Lo vas a pelar. Ay, sí, déjalo y no va a poder hacer recambio. Y al mecánico tú le dijiste, niño, ve que ese es el modelo. Que me dijo, yo le dije. Ahora mismo no, fui. el día que yo fui allá y él le dijo, sí, eso sirve. Él me dijo, sí le sirve. Pero yo no sé si de pronto esta cosita se puede quitar y él puede entrar. Y quitándole esa cosita ahí, Doni, para ver. ¿Y cómo yo voy a quitar esa cosita? No hay que hacer la farola. No hay engasada aquí. Cuando alguien aprende la Yo moto. en mi ignorancia de pronto pienso que de pronto él venga así, o sea, que de pronto se le puede quitar y él venga cortadito y suba. Pero que esto sí se le puede quitar porque viene enchazado aquí. ¿El qué? Este cosito viene también perforado. Por eso, pero... Ahora aprenden la moto y tiene que prenderse a acelerar. Ay, Bárbaro, Doni es barbarito. Muy buenos días, mi gente bella, ¿cómo están? Bienvenidos a su canal, bienvenido a un nuevo video. Espero que estén súper bien y hoy quiero compartirle una pequeña limpieza rápida aquí en mi nevera. Vamos a sacar todo y a organizar nuevamente y guardar el mercado que hice. En este video ustedes van a ver cómo limpié, cómo organicé mi nevera. Espero que les guste, me regales un like, te suscribas a mi canal y comparte el video. También te invito a que me dejes un comentario. Bueno, mi gente, como les estaba comentando, inicié sacando poco a poco las cosas e ir limpiando enseguida, porque en verdad mi nevera no estaba tan sucia. Lo que tenía más sucio eran los cajones, porque ustedes saben, yo les compartí un video donde estaba mi familia. Entonces ellos me trajeron unas carnes y yo, como andaba con la rapidez y que estaba bastante ocupada, ya que en esos días me tocaba estar muy pendiente de ellos, prepararles las comidas y todas esas cositas que ustedes saben que cuando hay visitas hay que atenderlos. Entonces yo lo que hice, lo más fácil fue colocarla ahí dentro, porque como también la necesitaba no congelada sino al clima, entonces no al clima, fresca, para que poder utilizarla y preparar nuestros alimentos. Bueno, aquí me está acompañando en esta limpieza y organización aquí en mi nevera mi hija. Ella está sacando todas las verduras y me las está distribuyendo en cajas, en esas canastas que ya ustedes me las conocen, y ella está metiéndola poco a poco para ya. A mí se me facilitó esta limpieza porque mientras que ella estaba organizándola, yo estaba limpiando la nevera, perdón. Estaba limpiando la nevera y se me hizo tan fácil. También van a ver a Doni, que él me colaboró también. Y así fue como hicimos esta limpieza y organización aquí en mi nevera. Entonces, mi gente, te voy a dejar con el videito para que lo disfrutes hasta el final. Y no se te olvide en comentar, compartir, suscribirte si no lo has hecho y regalarme un like.
Ya aquí en esta parte del video lo que hago es proceder a organizar mi nevera, a colocar ya las frutas y la verdura en su lugar. Ahí me tocó quitar una de las parrillas de la nevera porque no me gustaba cómo estaba y le cambié hasta de posición. Bueno, como ustedes lo están viendo, ahí poco a poco íbamos organizando la nevera y todo fue fácil y rápido. Bueno, después que hay ayuda y que uno se comparta o se distribuyan los quehaceres, siempre va a ser un poco más rápido. Y así sucesivamente fui organizando mi nevera y al final no les voy a mostrar el resultado porque en verdad tuve que salir corriendo porque ya era demasiado tarde y tenía que salir a hacer una vuelta y no me acordaba y tuve que salir a hacerla. Entonces les voy a pedir mis disculpas porque no les voy a mostrar el resultado. Espero que este video les sirva pero mucha motivación a cada una de ustedes para que mantengan el orden en su casa.